Oke, kedua mempelai. Gibilan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan channel saya Saiful Bahri Design, di mana kali ini saya akan memberikan informasi terkait hubungan Lesti Kejora dan Rizky Billar, di mana mereka hadir di Semarak Indosiar pada malam ini. Di sini memberikan kejutan, yaitu di mana di sini Judika memberikan adegan pernikahan adat Batak. Untuk informasi lebih jelasnya, ayo simak videonya. Selalu bersama, seia sekata, satu sampai. Nah, di sini Judika memberikan adegan ya. Memberikan adegan pernikahan adat Batak. Amin, amin. Di sini Judika mendoakan supaya Lesti Kejora dan Rizky Billar ketika menikah nanti akan langgeng. Nah, ini informasi yang pertama. Untuk informasi yang kedua, di sini Lesti Kejora dan Rizky Billar menyanyikan lagu ya, menyanyikan lagu dengan judul Kulepas dengan dia. Wah, di sini yang datangnya dari Billar kecolok payung. Kang, kameramen tambahin gajinya nih. Support terus akun ini. Di sini dibanjiri komentar. Dan banyak komentar-komentar dan like dari fan Leslar. Nah, di sini untuk foto-fotonya, di sana Rizky Kejora terlihat meneteskan air mata dengan saking bahagianya dengan Rizky Billar menyanyikan lagu yang viral pada akhir-akhir ini, yaitu Kulepas dengan Ikhlas, dengan deskripsinya dari Lesti Billar gesrek, ini anak nggak ada capeknya, dari pagi sampai malam kerja nggak kebayang kalau mimin jadi abang pasti capek banget, tapi buat abang tetap semangat ya, dan yang paling penting jaga kesehatan karena sehat itu nomor satu. Di sini dibanjiri komentar dan like dari fans Leslar juga. Masih banyak informasi lainnya di sini, yaitu informasi yang ketiga, di mana yang datangnya dari Leslar Lover Kota Mangga. Di sini ada 62 like dengan 5 menit. Ayo kita simak ya bersama-sama. Nah, di sini mereka sudah berduaan di panggung besar Semarak Indosiar di Medan. Kita intip lagi video tercute. Nah, di sini Judika
memberikan bocoran ya, kalau orang Medan nikah seperti apa, adabnya seperti apa. Nah, pada acara ini Lesti dan Rizky Bilar dibuat bahagia oleh pihak Indosiar untuk tim-timnya juga dengan kedatangan Judika. Foto-foto tercute di sini juga banyak sekali untuk Mimin persiapkan kepada fans Leslar. Rizky Bilar menyanyikan lagu kesayangannya yaitu Kulepas dengan Ikhlas. Di sini yang datangnya dari akun Instagram Lesti Bilar Gesrek. Nggak tahu Mimin paling suka lagu Dedek yang ini. Sedih tapi suka. Di sini tayangannya dalam 11 menit ada 1374 dengan komentar yang banyak di sini. Ya. Saya doakan semoga Lesti Kejora dan Rizky Bilar secepatnya menikah. Katanya atau isu pada akhir-akhir ini atau baru-baru ini Lesti Kejora dan Rizky Bilar akan menikah habis Lebaran. Semoga dan semoga bocoran dari sahabat-sahabatnya atau teman dekatnya Lesti Kejora dan Rizky Bilar segera menikah di awal atau sesudah Lebaran. Amin. Ayo kawal terus Lesti Kejora dan Rizky Bilar sampai halal. Dari saya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.